Mbukeli, sethembe usakujabuleleke futhi weneme ukuthi usahlezi nathi lapha ohlelweni Ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ngomsuhlanganyele kanye nathi. Khona-ke okade ebalisa ethi, hey, have kunzima ukusonta esontweni elilodwa nabazali. Uthe sashumayela umfundisi, umzali uvele ubone sekuthumelela uWhatsApp esethi, "Uyalizwa leli vesi lotshwala, Siphamandla? Kunini ngisho? Uyabona, kubhalwe ngisho naphansi. Awushintshe please, shintsha please." Igama lohlelo ke Ekhaya Jikelele, kanti elami nguNoxolo Momtshalo wakoMwali. Sibonga kakhulu, mbukeli, kuba nawe la ngehora lethu lesibili. Sibulele, mbukeli, kwaye ubukho bakho we don't take it for granted nakancinci. Singena ke kwiyure yethu yesibini. Xa sijonga ke, mbukeli, kwelinye lamanqaku eyure engaphambili, sithe umbutho ye-ANC ide yawuthobela nomyalelo wenkundla wokuba inike i-DA amaxwebhu aneenkcukacha malunga nokuchongwa kwamalungu e-ANC kwizikhundla zikarhulumente. Asikabiphi ke ngenkqubo yanamhlanje, ngoko ke bukela, uzibonele, uzivele phaa kwi-SABC Lehae naphaa ku-SABC Plus. Qiniseka ke, mbukeli, into yoba ngaba uphoselwe mhlawumbe bekhona apho ubumaxhapheshu ubhizi ngako, ungakwazi into yokubana ungene kwikhasi lethu likaYouTube, ujonge phana uthi SABC Ekhaya Jikelele. Ndim lo ke uNonkanyezi, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye, uMadlongothi, uMazipha, uMamshukuma ozondwa ngezakhe izinto. Ndiyazalwa kaloku yintombi yasematolweni, uMamchenga, umabhanikazi, uvumba lempongo liyanuka. Masijonge, mbukeli, eziphala phambili kule yure. After more than 3 years of determined lawfare activism by the DA, we have today succeeded in our quest to force the ANC to hand over cadre deployment records dating back to the period when President Cyril Ramaphosa was chairman of the deployment committee. I-African National Congress igcine ihlinzekile i-Democratic Alliance ngemqulu equkethe imininingwane emayelana nokujutshwa kwamalungu alo iqembu elibusayo ephalamende. I think the one missing is obviously the Olympic Games. Not having gone in 2020, it's a big objective for the team. It's not about one individual, it's about the whole team. We have one goal, and that is to get to the Olympics. Kwezemidlalo, umqeqeshi Banyana Banyana uthi ukujonge ngabomvu ukudlala okanye ukudlala kwiOlimpiki. Eli qela ke lizaqubisana neTanzania kumdlalo wokuzibekela indawo. I-ANC isigcine iligobile uphondo, yahlangabezana nomyalelo wenkantolo wokuthi ihlinzeke i-DA ngemqulu equkethe imininingwane yokujutshwa kwamalungu we-ANC ey'khundleni zikahulumeni. Lamaqembu achithe iminyaka emithathu egqigqa ey'nkantolo eqophisana ngalolu daba. Isize yaphumelela imizamo ye-DA yokuthola imininingwane yokujutshwa kwamalungu e-ANC ey'khundleni, kanti manje i-DA isizobhekisisa ukuthi engabe iyona yini le mininingwane. After more than 3 years of determined lawfare activism by the DA, we have today succeeded in our quest to force the ANC to hand over cadre deployment records dating back to the period when President Cyril Ramaphosa was chairman of the deployment committee. Umhlaziyi wezombusazwe uDokotela uFikile Vilakazi uchaze mayelana nesizathu ebesenza ukuthi i-Democratic Alliance ilokhu ifune njalo imininingwane yokujutshwa kwamalungu e-ANC ey'khundleni kahulumeni. Just to remember why this case is an issue for the DA, the matter was brought to court to ask the African National Congress to reveal details regarding their cadre deployment policy. And the argument that the Democratic Alliance is making is that even if the ANC is a private organization, the cadre deployment policy does have effect towards the public. Njengoba lolu daba selube sey'thebeni zenkantolo cishe iminyaka emithathu manje, uDokotela uVilakazi uthi kufanele ngabe kade iphendulile kulolu daba i-ANC. Uqhubeke wathi ngokwakho ukubona imininingwane yokujutshwa kwamalungu ey'khundleni kahulumeni imqoka ngoba kuyenzeka amalungu athole iy'khundla ngokungafanele. Umbuzo mile uthi ngabe izogculiseka yini i-DA ngayo le mininingwane? Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi i-ANC izawuqhubeka nokwenza umsebenzi yawuqala ngonyaka ka-1994. Lo mbutho ke uza kunikezela ngomqulu wezithembiso zolonyulo kumabala emidlalo iMoses Mabhida eThekwini ngoMgqibelo. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi njengoba iqembu lizokwethula umqulu wezethembiso zokhetho ngoMgqibelo enkundleni iMoses Mabhida, uthi kuzomangala wonke umuntu njengoba lo mqulu wezethembiso zokhetho uzoletha inqubekela phambili kuleli. Uthi i-ANC izowahlula wonke amaqembu ezombusazwe. Kulolu khetho osiya kulo. I-ANC iwine lolukhetho, iwadlule wonke lamapatinyana nalawa avumbuka izolo nanini, iwashaye iwabekele eceleni. Uthi kuningi osekwenziwe i-ANC kodwa kusekuningi okufanele ikwenze. Impilo zabantu bethu sezingconywana noma singakafiki lapho sifuna ukuya khona. Umengameli we-ANC uRamaphosa uthi i-ANC izozishaqa zonke izifundazwe ngisho isifundazwe i-Western Cape. I-African National Congress izoba iphethe khona la eKZN, izawuphatha futhi nationally nakuwo wonke ama-province nase-Western Cape. Ukunqoba-ke kweqembu kuncike kakhulu emagatsheni ngokubumbana kwawo. Ube esenxusa-ke abalandeli beqembu ukuba baphume ngobuningi bayogcwalisa inkundla iMoses Mabhida ngoMgqibelo. NgoMgqibelo ke sithi masambeni ngobuningi bethu siyogcwalisa iMoses Mabhida. Siyigcwalise iMoses Mabhida ishukume. Ube wathi umkhankaso we-ANC ususezingeni futhi uyabonakala. Inkulumbuso yaseRhawutini uPanyaza Lesufi uthi inkqubo yokucinywa kwe-e-tolls kweli phondo iza kuqala ekupheleni kwenyanga ezayo. Esenza intetho yakhe yobume bephondo, uPanyaza uthe urhulumente wephondo udibene nabaphathiswa bezimali nothutho malunga nomba we-e-toll. Kubekho ulibaziseka ke ekuyekisweni kwenkqubo yorhafisa ephikisanayo kusukela oko kwabhengezwa ukuba iza kucinywa ngonyaka ka-2022. Kulindeleke ukuthi sehle isibalo sabangasebenzi eNingizimu Afrika uma iStats South Africa isidalula izibalo zabasebenzayo nabangasebenzi zesigamu sesine sonyaka namhlanje ekuseni. Inhlolovo eyenziwe i-Labour Force ibonise ukuthi isibalo sabangasebenzi kuleli sehle ngo-0.7%. Lokhu kusho ukuthi isibalo sabangasebenzi esigamini sonyaka wesithathu ngo-2023 sifinyelele ku-31.9%. Umbiko walenhlolovo ukhombise ukuthi sinyukile isibalo sokuqashwa kwabantu emikhakheni eyahlukahlukene, ikakhulu kowezemali kanye nakwezolimo. UMzantsi Afrika uzawuthi thaca iingxoxo zomlomo kwinkundla yobulungisa yamazwe ngamazwe namhlanje nanjengoko kuqhubeka iingxoxo malunga nolawulo lukaSirayeli kwimimandla yasePalestina ngaphezulu kweminyaka engama-50. Le ngxoxo iqale izolo abameli basePalestina betyhola uSirayeli ngocalucalulo. Elinye lamaqembu asanda kusungulwa i-Change Starts Now eliholwa uRoger Jardine lethule umqulu walo wezethembiso zokhetho eKliptown eSoweto izolo. Abalandeli beqembu bethamele ukwethulwa komqulu wezethembiso zokhetho eWalter Sisulu Square. Umholi we-Change Starts Now uRoger Jardine utshele ihlwele zabalandeli ngalokho abazokubeka eqhulwini emaphuzwini alokho kwabazokwenza uma bengathatha izintambo kuhulumeni emva kokhetho. Through these initiatives, we know that we can create up to 5 million new jobs and we can reduce unemployment by 37%. Over the course of the coming weeks and months, we will continue to talk to all stakeholders, experts, and the wider public to refine this charter and to plot a new course for our country. Uphinde wanxenxa nalabo abangomacaphuna ngokuthi mababe yingxenye yokulungiswa kwezwe. The rich in this country must make common cause with the poor in this country. The rich in this country cannot stand aside while we see this poverty. And so as we stand on the precipice of change, we are called to reimagine our nation's path forward. Ubuholi beqembu buphinde badalula nokuthi sebusitholile nesiqiniseko esiqhamuka ku-IEC ngokuthi selibhaliswe ngokugcwele kukhomishana yezokhetho. Ubuqhophololo lolunye lweentlobo zolwaphulo-mthetho oluphambili elizweni kwaye lukhokhelele kwelona nani liphezulu labantu ababanjwayo. Oku kudizwe yintloko yeHawks uAdvocate Godfrey Lebeya ngethuba ebebambe iqonga lokunikezela ngeenkcukacha-manani zamatyala aphandwe licandelo kwisiqingatha sesithathu sonyaka-mali ka-2023 noka-2024 ePitoli. Uphiko lwamaHawks lwethule izibalo zakamuva malungana nebanga eselihanjwe yilolu phiko ukuqinisekisa ukuthi abenzi bobubi babhekana nengalo yomthetho. Kulezibalo kuhlaluke ukuthi ukukhwabanisa kudla lubi njengoba bebecela ema-300 ababoshelwe lobugebengu. Inhloko yamaHawks iphinde yadalula ukuthi lolu phiko lubambisene nolokushaqwa kwempahla ku-NPA luthole imiyalelo yokushaqa impahla engabiza izigidi ezivile ema-39 zamarandi. Fraud contributed the highest number of convictions with a total number of 63 convictions. Precious metals and diamond is the second highest with a total number of 45 accused persons that were convicted. Lo mbiko uphinde wadweba isithombe esingesihle ngezibalo zokubulawa kwamaphoyisa njengoba engama-20 abulewe ngalesikhathi sonyaka. Kusenjalo, ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele ugcizelele ubumqoka bokuvikelwa kwamaphoyisa kuleli. Criminals have declared war against the police. They don't care whether we're uniform or what, or a Hawks or what, they've declared war. So it's important that we understand that situation and we put an extra effort to protect one another, to protect yourself, but more than anything, to protect the communities. Iziphathimandla zithi ziqaphe ngeso lokhozi ukushushumbiswa kwabantu kanye nabantu bokufika emingceleni yakuleli. Ngaphambi kokuba uphume, mbukeli, uye naphi na, qiniseka into yokubana uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Rhabula kodwa ungafinci. Siphinde sikwamukele, embukeli, lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Ake sibheke kwezemidlalo. Umqeqeshi weBanyana Banyana uDesiree Ellis uthi ezakhe seyisosha ngokuyibekisela indawo emdlalweni wama-Olympics ozobanjelwa eParis. IBanyana isenkanjini ilungiselela umdlalo wayo wokuhlungela lo mqhudelwano lapho kizobhekana khona nelaseTanzania ngoLwesihlanu ebusuku. Abadlali abagijima kuBanyana Banyana njengamanje benza kahle kule minyaka. Ngo-2022 iBanyana Banyana yanqoba isicoco sayo sokuqala sezwekazi futhi yakwazi ukuhlungela umqhudelwano wendebe yomhlaba okwesibili kulandelana. Leli qembu laqopha umlando ngenkathi liguqisa i-Italy ekleliswe phezulu. UDesiree Ellis ocija leli qembu uthi into eliyifunayo manje iqembu ukuthi lihlungele imidlalo yama-Olympics. We have one goal, and that is to get to the Olympics. But it's all about this one game. We're not going to look any further ahead than that, otherwise we'll lose focus of the task at hand. IBanyana yagcina ukuhlungela owama-Olympics ngo-2016, kanti umengameli weSAFA uDanny Jordaan uvumile ukuthi lizothola kanzima ilakuleli uma seligadulisana neTanzania. It's going to be a difficult game, but we believe in this team. This team has shown over a period of time that they can produce when the pressure is on. Umlenze wesibili uzodlalelwa enkundleni iMbombela eMpumalanga. Supporters of Banyana Banyana, not only in Johannesburg. Having consulted with the coach, it's also about the conditions. We need to ensure that the conditions also can favor our team other than a team coming from Dar es Salaam that is closer to the coast. Ukapteni weqembu Refiloe Jane ngeke ahambe neqembu ngenxa yokulimala kwakhe. Leli qembu lizobe liholwa nguThembi Kgatlana kanti futhi kuzobe kukhona nabanye abadlali abane abazinze phesheya kwelwandle. Kwezebhola lombhoxo, iqembu lakuleli i-Rugby Sevens iBlitzboks liyimisele ukuqeda ishobolo lokungenzi kahle emidlalweni ewuchungechunge yomqhudelwano i-World Rugby Sevens kulamasizini ambalwa edlule. Sikhuluma nje iBlitzboks isithelekile eVancouver eCanada lapho iyoqala khona umkhankaso wayo wokubuyisa iy'nsuku zenjabulo kulo mqhudelwano. IVancouver izobe uhambo lwesine kumdlalo wama-sevens futhi uzophinda uhlole ukuthi abadlali bayakwazi yini ukuhlela uhambo kanye nokudlala. Ukujwayela isimo sezulu kanye nesikhathi kubaluleke kakhulu. The vibe was good. I mean, I think it was 30 hours in travel time. So yeah, we just got here. The guys are a bit fatigued. The jet lag will eat us later. But yeah, I think the spirit is good. Umqeqeshi wama-sevens uSandile Ngcobo uqinisa iqembu ngabanye abadlali. Once you get left out of the team, you think a lot of stuff, but initially you realize that your body actually needed, your mind needed, and it actually motivates you more to not get left out. But there was a reason because the tournaments are so on top of each other. There was a reason to rest some of the guys. So yeah, but you still think a lot. But for me, I think I'm happy that I was rested. Happy to be back and yeah, looking excited to come on with some fresh energy. IBlitzboks kumele izilungiselele iVancouver kanye neLos Angeles ngesonto elilandelayo. Leli qembu lihlele endaweni yesine kanti libambene ngamaphuzu ne-Ireland. Iqela loMzantsi Afrika libuyile kukhuphiswano lwehlabathi lwe-Aquatics eDoha eQatar ngenjikalanga yayizolo. Inye kuphela ke indadi ekwazileyo ukugqibezela iqonga kubuntshatsheli, kodwa ke abaphathi beqela banelisekile inkqubela yeembaleki phambi kwemidlalo ye-Olimpiki eParis ngoJulayi nango-August. You've got to look at two things. You've got to look at obviously the podium performances, and you also have to look at the depth of the team. So, from a depth of the team perspective, this is a good competition for us, and the young athletes are stepping up. So that's a very good sign. One of them broke the South African record, a very young lady of 19 years old, which is good. Tyler Jonker broke the backstroke record, and Erin broke the Africa record in the 100 butterfly. So that was also good. So the results were mixed, but overall, it's more positive than negative. The mental side was probably the most important part. Like, as I said, going into the 100, I just wanted to win. So I was just thinking, this is my like this is the moment. I'm getting my hand on the wall first, and that resulted in me forcing it a little bit. So my body was more tightened up, and I went out the first 50 0.3 slower than I did in the semi-final while trying way harder. So that really taught me, and I've learned this lesson before, but I've had to learn it again now. So I need to let it happen more and trust my body because that's what I do every single day. So thinking too much can negatively affect or impact that. Mbukela ke siqunga seyitolo, sizobuya nje emva komzuzwana. Usekela sodolophu wesixeko saseTshwane uGqirha Nasiphi Moya uphehlelele inkqubo yokundwendwela iindawo zokukhusela abantu abangenamakhaya emva kokuba eqale ngokundwendwela uRegion 1 noRegion 3 eTshwane. Injongo ke yolu tyelelo ibikuqonda nzulu ngendlela le mibutho ilawula ngayo iindawo zokuhlala kwaye ijonge ke neendlela esinokuthi isixeko sixhase ngazo apho. Sekela sodolophu ke uthethe wenjenje ngethuba etyelele enye yeendawo zokuhlala ePitoli ebizwa ngokuba yi-Youth for Survival. Right now we're at our third stop for today at the Youth for Survival. The second stop we went for Youth Survival, where they cater for men. Right now we are where they cater for women and children. A lot of activities happening, cooking for, we saw classes, computer classes, we saw ABET classes, the art classes that are happening here. There's a lot that is happening, but I think more than anything is appreciating the work that this leadership of this center is doing for the homeless. So where we're here now, we're just observing and also just understanding where the city can contribute and collaborate in the work that they do. But I think so far there's hope that at least there are people out there who care about the plight that is homelessness. Ukuva banzi ke, mbukeli, ngale nkqubo, sinxibana ngoZoom naye kusekela sodolophu uGqirha Nasiphi Moya. Gqirha Moya, masikubulise, sikwamkele enkqubeni, sibambe kazibini ngokuba nathi ngeli xesha. Molweni Kholosa, and ndibulise nakubamamele emakhaya. Enkosi kakhulu. Isixeko saseTshwane senza inzame zokusombulula umba wokuswela indawo zokuhlala, i-homelessness. Inkulu kangakanani le eTshwane? Inkulu Kholosa. Into esiyibonayo yobana njeba singabantu sikwazi uba sicaphule kwii-rights zethu as abantu, i-Bill of Rights. We found that there are people in this country that are without even the basic, which is the adequate housing. So inkulu, so i-stats sisixelela ubana 18% yabantu abangenamakhaya balapha eTshwane. Kukho i-study ebesenziwe sisenziwa yi-University of Pretoria, babale abantu abayi-4,177 apha eTshwane, and this was October 2022. So this is a big problem. You can't have South Africans in the thousands that are without the decent rights that are enshrined in the Bill of Rights. So it's a big problem, and more than anything, Kholosa, aba bantu abahlali kwi-shelters. Actually, not even half of those people are in shelters, basezitratweni. So i-problem enkulu kakhulu apha eTshwane, and also not only ezitratweni but also kwi-building ezimele uba asihlali bantu. So yingxaki enkulu kakhulu for thina apha eTshwane. Ingxaki enkulu kakhulu, sentsho xa uzawuthi ngumyinge we-18% yabantu abangenamakhaya, and xa sithi siyajonga iTshwane yidolophu nje kuphela, kodwa i-18% inkulu kakhulu. Njengoko usitsho into yokubana kukho abantu abangenandawo zokufihla intloko, abahlalisa kwezi shelters, ndiyafuna uqonda into yoba ingaba ningumasipala niye nangenelela njani, kwaye yintoni enithe nabe niyayenza? Okokuqala, so sinazo ii-NGOs nee-NPOs esisebenzisana nazo. So kwezo NPOs we've got i-memorandum of understanding. So kukho izinto apho into iTshwane ikwazi ukunceda khona. For instance, into yo sinazo ii-buildings ezitshwane siye sizinike ii-NPOs nee-NGOs uba zisebenzise for uba ba-accommodate abantu aba-homeless. Okwesibini, kukho i-food bank eTshwane, so siye sisebenzela food bank ngokuba sibanike ukutya to support umsebenzi abawenzayo. So i-province, i-Gauteng province, is also funding these NPOs, but obviously as iTshwane we do have an element of help that we do with them, but it doesn't only end there in terms of the partnership. There's also the support that we need to give to the NGOs, for instance, in terms of tariffs abazibhatalayo eTshwane. Kodwa yes, so i-partnership yethu nezi NGOs i-based kwii-MOUs. Mhle kakhulu umsebenzi eniwenzayo, ingakumbi xa nithe naqaphela into yokubana ninengxaki enongameleyo niyi-City of Tshwane ye-homelessness. Siyafumanisa wena gqirha into yokubana kwezi ndawo kuhlala ii-groups ezahlukeneyo zabantu abangenandawo, eziquka ulutsha, abasetyhini namadoda kananjalo. Ungathi mhlawumbe xa niye nabe ne-consultation view, zeziphi iimeko eziqhelekileyo ezikhokhele ekubeni abantu bangabi nandawo yokufihla intloko? Ndizawucaphula zibe mbini, Kholosa. Okokuqala is i-economic challenges. So abantu abaninzi ebendithethe nabo kwi-site visit yam, okokuqala basebenzi. So into ebangela uba bakhangele indawo yofihla intloko yobana ngenxa yoba bengasebenzi abakwazi uba even to rent or to buy property. So that's the first one. The second one is some of them will tell you they lost their businesses, especially during COVID. So in fact, one of the leadership of the organization, the Life Changing Project, one of the leaders, he tells me he was in that homeless shelter for 14 months in 2021 because he lost his business. So you would think that homelessness, you're dealing with people who are don't know what to do for, how to do for themselves. But actually these are people who have encountered economic challenges. So that's the primary reason. And even when I was there, I met young people who are qualified in IT, qualified in graphic design. In fact, when I was arriving, some of them were leaving for work. So that's the first challenge. The second one, which is obvious, is the psychosocial challenges. Obviously, kwabantu abangasahlali nee-family zabo, kwabantu abafumene i-problems ezidibene ne-drugs and substance abuse. So that's the secondary challenge that will lead people into that. In fact, one of the leaders in the other NGO, he tells me that the family life got so bad, he left Mpumalanga and just headed to Tshwane. He was in the homeless shelter also for more than a year. Now he's a house father. So it's not that these are people who are total, they had no life before this. No, these are people that basically encountered life and they just needed a break, a place to hide their head, and while they are recovering in life. So those are two main challenges. I think in the main is the economic challenges which got my attention. Hey, ibuhlungu kakhulu because uyabona into yokubana nje ulife unpredictable, namhlanje kunje, ngomso kunje. Siyathemba into yokubana njengoko kuzawubanjwa i-budget speech eKapa lodumo, naye uminister uzawukwazi into yobana ayi-address into yobana mhlawumbe ngeyiphi inkxaso angathi ayinikezele kwi-issue ye-homelessness nokuqhokeka kwe-economy yalapha eMzantsi Afrika. Gqirha, njengoko uye wanentlanganiso neenkokheli zeshelter apho benixoxa ngeenzame zentsebenziswano ukuze kulungiswe oku, ingaba zeziphi iindima okanye ii-roles enithe nabe kanti nivumelana ngazo ukuba nizawuzidlala ningamaqela akule partnership? Kwaye njengokusitsho into yokubana phakathi kwabantu abakwezi shelters kukho nabantu abatsha ekubonakala ngathi banezakhono kwaye ba-qualified, ingaba mhlambe ngokubehleli kukhona apho nibancedisa khona ukulungiselela into yokubana baqeshwe nabo ngenye imini? Ewe, Kholosa. So okokuqala yobana as i-NGOs, it's important that we make sure that they've got the support from the city. The issue here buildings that either they are leasing or that have been donated to them by the city. Obviously, we must make sure as the city, those buildings are in good condition and whatever certificates they need from the city, we support them through that so that they have, at least we make sure the buildings they occupy are fit for occupancy. Okwesibini, kukho indaba ye tariffs. So obviously kukho amanzi, kukho umbane. So i-NPOs, they pay the same tariffs as abanye abantu nje. And one of the things they've asked me to lobby the city on is to look for an exemption in terms of that, because obviously their needs are different from an ordinary household. So that's one, the support that we must give them as an institution, which is the city of Tshwane. Secondly, which is the undertaking I made, is that exactly to the point you are making, the city of Tshwane has all these programs, economic development programs. We've got a mandate as an institution to create economic opportunities. And I have said from our side, we will share information. For instance, in my department, there's the expanded public works program. And most of those people would qualify in that program. So those are the things that we said we're going to look for all the programs that talks about creating economic opportunities, and we'll make sure that that information is shared with the sector. And also, Justin, you would understand that as the city, we actually don't have money, Kholosa, and it's a matter of public record. However, as the city, I have also made an undertaking that I'm going to facilitate fundraising. Luckily, kulo mhlangano ethetha ngawo, bekukho i-philanthropist as well, which is the next step for me, where I meet with them so that we can ask, how do we facilitate funders in order to support these NGOs? But of course, from the side of the NGOs and the sector, we do need them to avail their beneficiaries to us. So they've agreed to say, listen, some of them we will advise which ones are ready, which ones are not ready, especially on the psychosocial challenges. Those ones, sometimes they're not ready for these opportunities, but we will avail the database. So those are the things that we have agreed on to say, can we start tracking those things between the City of Tshwane and the sector? Kuyabonakala into yobana kwezi ngxoxo niye nabanazo ikamva liqaqambile. Ndiyafuna ukuqonda, gqirha, into yokubana nizawuqinisekisa njani into yokubana zonke ezi zinto eniye nazithi thaca etafileni zizawuhamba ngempumelelo, ukuqinisekisa into yokubana i-dignity yabantu baseTshwane ibuyela kubo. So into eyenza lo msebenzi ube lula, Kholosa, i-sector is very organized. So they've got a Tshwane Homelessness Forum where all these NPOs participate in. There's academic support to this work. So in the form of research, the University of Pretoria is the one who actually commissioned one of the studies that I was referring to earlier. So this sector is very organized and there's a lot of people who want to help. So what we have agreed on is that we met last week, Thursday. I said they must give me 2 weeks to also just touch base with my own colleagues to get some of the answers. But we should be meeting in the next 2 weeks where we give each other feedback on what we have agreed on. But I think, Kholosa, more than anything, that it's encouraging to me to find a sector, especially for such like a mammoth task, a sector that's organized. They are already doing something, even though they don't have all the resources that to assist them with their help, with their work. So what I have assured them is that whatever the city can do, it will be done. Of course, we must then say which one is in the short term, mid term, and long term. But we also have a policy as the City of Tshwane, Kholosa. So it's not that we're starting from scratch. And this policy is centers around how do we make sure that everyone who is in the City of Tshwane has access to the city in all the resources and the services that the city offers. And obviously, we're not treating the homeless sector as if it's something that's outside our mandate. The City of Tshwane has accepted that taking care of the homeless is also part of our mandate. So we will then track and have these frequent meetings to follow up on our commitments. Qaba nje, gqirha Moya, ndiyafuna uqonda mhlambe uba ngaba kukhona umuntu osibukeleyo ekhaya athi, "Hey, mna ingathi ndisele ngaphandle, mhlambe andinakhaya, ndililolo into engenabani, ndiyafuna nami into yokubana ndixhamle kwezi programs osandula ukuthetha ngazo," ingeyiphi mhlambe indlela abangathi baqhagamshelane nani? Kwaye ndiyafuna ukuqonda noba mhlambe ngumsamariya olungileyo, uyeva into yokubana uyatsho into yokubana kukhona ukushokoxeka kwemali, that's why niqonda into yobana mani-facilitate ne-fundraising, ingaba mhlambe nabo xa befuna ukubeka loo nto baqhagamshelana njani nani? I think indlela elula yokuqhakamishelana nathi kuza through the city landline. But I also my email address, I can give you my Tshwane email address because obviously I can facilitate the conversation from there, which is nasipm@tshwane.gov.za. Then I will facilitate whatever request I'm getting. Alright, enkosi kakhulu, gqirha. Mhle kakhulu umsebenzi eniwenzayo wokubuyisela isidima, kuba kubuhlungu kakhulu into yokubana ungabi nakhaya. Siyathemba into yokubana kwezi nzame nezinkqubo nizimilisayo uzawuhamba ngempumelelo. Enkosi kakhulu ngokuba nathi. Enkosi, Kholosa. Right, mbukeli ekhaya jikelele, lo ke ebesithetha naye ibingusekela sodolophu wesixeko waseTshwane, ugqirha Nasiphi Moya, ebethetha nathi ke ngongenelelo lwesixeko kwisibetho sokuswela amakhaya kwesi sixeko. Masiqhwike, mbukeli, sibhatala amatyala. Qiniseka ugungqi sawubukele inkqubo yakho oyithanda kunene, igama lenkqubo Ekhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele, mbukeli, lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu-ke ukuthi usahlanganyele kanye nathi. UDibong Mahlathi uveza ubuciko bakhe ngokudweba iy'nhlobo ngey'nhlobo zobuciko ey'ndongeni emgwaqeni esentshonalanga yeGoli. Waqala-ke ukuzibandakanya nalolu hlobo lobuciko ngonyaka u-2008 ngesikhathi efika lapha eGoli ukuzoqhuba iy'fundo zakhe zemfundo ephakeme. Uthi-ke uyayavuke usinga aphuphuma ukuzethemba ngalo msebenzi wakhe. Ukhona-ke, mbukeli, lapha e-Studio 12 e-SABC uDibongsi. Ukuze ke soxoxisana naye mayelana nalo msebenzi wakhe. Tibongisa, sikubingelele, sikwamukele ekhaya jikelele. Sisinoxolo, njani? Siyaphila, wena unjani? Ngiyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi uzosivakashela namhlanje. Ngiyabonga ukuthi nimeme. Ngiyabona lama ngifunda ukuthi wafika la ngo-2008 uzofunda. So sengiyi-curious ukuthi wawuzofunda i-arts or uzofunda something else? Cha, actually bengizofunda i-HR. Because yiyo kuphela into ebebayifunda for me at that time. So bengifunda e-UJ. So when I got there, mangifika ngithola there's another side to i-varsity that's totally different. A father, they have an art library, they have artists, people who just look weird. And somewhat I fell in love na leyo look and feel. And also being around eGoli, I just started to see walls, big, big walls, and people who are painting them. So iyenze curiosity in me to say, what is this? Because la ngibuya khona, I've never seen this. I usually just know people who draw emaphepheni, and that I never really liked it. So yeah, I think just getting to e-varsity and then seeing that totally different side of what i-tertiary was about, yeah, it got me. So waqala ukubona lo msebenzi e-tertiary and then ilapho wabona nakhona futhi ukuthi no, you actually have the talent? Yeah, that's where I fell in love with it. And then mangiloko ngizama, ngiyabona ukuthi ukhona olukhona and like I really wanted to do it. So bengi-attend ama festival, just seeing different artists. I think I became a fan before I could actually do it. So I got to find out everything ngayo lento le. I did my research, I read books, I watched videos. So I never got to study art, but I made sure that I equipped myself with it. With it, yeah. So ngiyabona ke Dibongisa ukuthi ke lemidwebo yakho mikhulu, like angubona nje omncane la kule, njengoba sibuka nje la i-screen le lokhu ivela, awukho omncane, mikhulu, imbalabala. Engabe enye into futhi engibuza yona ukuthi okay, ngoba udweba eyindongeni, emabhilidini, njalo njalo, kuye kufuneke mhlawumbe uhambe uyocela imvume, i-permission yokuthi ngisacela ukudweba leli bhilidi, or uvele uyibone leli bhilidi nje, hayi, ushone khona, uthi upende wabanjani, angishone khona? So kuyadependa. So I'm called lento bayibiza i-graffiti artist. So siphiwe kulento le scout. So zabona mhlampe an abandoned building, so you know nobody owns it. So that one uyaya nje and just make it beautiful for the people. And if it's like working with like a brand or if it's a corporate commission, then everything has to, paperwork wise, it has to align. So yeah, ngithanda into enkulu because of the impact that it has kubantu. And as you can see, like I love painting like black people. So ngithanda ukuthi abantu bethu bazibone in a bigger form, in a bigger state, bigger than who they are. Ngiyabona larger than lapha life. Khona nangumkhulu Desmond Tutu, khona AKA, ngiyabona uBusi Mhlongo lo uBusi Mhlongo, esimbona manje. So indawo ehlukahlukene lezi odweba kuzo, ngiyazi ukuthi futhi khona nasi, yes, Ugogo Esther. Wadweba ugogo uEsther Mahlangu. Like, tell me about that, because ngiyazi ukuthi usanda kuhlonishwa futhi lapha kwiZiko Museum. I mean, now she's also doing amazing things when it comes to indaba zokudwe ze art njalo njalo. I think into ye-art, we like honoring people maseba on the other side. So with me, bengithi like ugogo has done so much for us as artists. Nemoto ayipenda 1985 is the first time ifika futhi South Africa, i-BMW. Yabona. So there's just a lot happening. So kwafika this morning nje, bengasebenzi or anything. I just got up and kwafika le, I don't know if epiphany or in, and I just went ngathatha le bonda and I wanted to do something for her. And initially I was going to go small, but I was like, why not? Why She's not? larger than life. She's done so much. She's done big things. And other artists, yes, they have honored her, but I wanted to honor her in a public space, in a space where it's not about me profiting or anything, but it's just about me adorning her on a wall that's going to hopefully be there forever So if nobody kukuphi nje laphayana odwebe khona ugogo Esther Mahlangu? KuseMaboneng. Yeah, it's a hub yama artists, yeah, and just people from different walks of life. And yeah, I felt like that's the perfect spot because all cultures, all traditions, abantu bakhona lapha. Yeah. So Dibongsi, yini into oyisebenzisayo mhlawumbe uma ngabe wenza lama paintings akho? Like, for example, sona lo mdwebo logogo Esther Mahlangu, like usebenzisa ini mhlawumbe? Kukhona uthi okay, ngoba ugogo Esther Mahlangu, let me use special something something that I don't normally use kwamanye ama paintings? So I use the spray paint. So I use the paint, I scrape the wall, make sure that it looks good and fresh, paint it, and then ngize spray paint some. But with this one, I also used it lays, so I varnished it ukuthi i-last even longer than any other Special one. Gogo Yeah. Esther. So nginesiqiniseko sokuthi nje naye uyothi uma eseyibona ayithokozele. So ungathi nje yini, ngoba nawe uyasho ukuthi uma ufika kufuneka uqale ukuklina ubonda, uluhuhle, njalo njalo. Yiziphi nje iy'ngqinamba ey'bhekana nama-artist nje, like day to day? Day to day kulo mkhakha wami wasestradeni, it's firstly safety, because you never know ukuthi kwenzakalani behind you, so you need to ukuthi wazi your environment nokuthi kwenzakalani, and just everyday struggles the artist ukuthi sometimes people don't understand it. So because you kule level ye education, you're still educating the people. I think that's also why I like painting in public, because abantu abadala bayaza bakhuluma nami. Usually it's umntwana wami uyadweba, how do they get How into do they it? And we're able to exchange information. Abantwana bayafika nabo, ngidwebile, how do I take it forward? Do I need to study? So iba nento le interaction, yeah, siya engage in the street. So I think that's really why I love. Yes, kunama challenges here and there, but I mean, everywhere kuhlala Everywhere kunama hlezi challenges. Kunengqinamba. I think the biggest thing is to overcome them and have strategies on how to overcome them. So uma ngabe ke usudweba ke, Dibongs, ke xoxela mina ukuthi ke so ungakwazi ukuyiphilisa ngalokhu kudweba? Like then uma uhamba uyodweba, ngiyazi ukuthi mhlawumbe abanama museum, whatever, ngadweba ama paintings wabeka e-museum, abe nama gallery openings, kuzobuka umuntu athenge i-painting. So with regards to mural paintings like these, like how do you then make your money? Ngiyayiphilisa. This is the only thing that I do on a daily basis. So I'll go ngithole ibonda, paint it and post it on my social media. So my social media is where my business platform is. I don't post selfies or anything. I just post that and share it to the world. And somewhat I get clients from it. I get brands. I've worked with numerous amounts of brands. I get to travel, been to like 10 countries doing what I do. So it's just a matter of just making sure that my presentation, it looks good. It's appetizing to the people and I show them what they can actually get out of what it is that I do. Because it's the one way to engage with people and to get people to see the process from beginning up until Up iphele until lento the le. end. Yeah, ngiyabona laphana i-painting kaRicky Ricky, u-AKA, njalo njalo. So uyawazi yini, Dibongs, ukuthi mhlawumbe like privately, like if ngithi nje nginobonda kwami, because kukwami, i-permission sengivumile, uzongenzela garage lami, for example, ngifuna ungenzele a beautiful piece yami, for example, or my family, njalo njalo? So with me, because of luckily sengine demand manje, so I try to work with other artists. So mangipenda ibona, I'll get like another artist, ngimbonise how I do things. So with house calls, angiwayenzi mina ama house calls, but then the guys that I work with, I believe that I've shared my skills so much that they can also do what I can do, because that's what I want. Angifuna ukuthi iphele Uhlale kuwe, ihlale kimi bese uyi-one. Ngithe yami ngiyi-one. So with them, like ama family portraits, kunowenza ama family portraits, kunowenza ama house calls, and then others, they do like stuff a studio and their own thing. With me, I've chosen ukuthi ngisebenze only nama brands and do corporate commissions and then do community developments with the leftovers. Hawu Bonga, cha, muhle kakhulu umsebenzi wakho and nje yew muhle, siyafisa ukuwubona. So abantu babefisa ukubona more of your work, babone amanye ama pieces oyenzile ngaphandle kwala esiwavezile, mhlawumbe how do they interact with you? Or mhlawumbe nje ozothi nje, you, I need a mentor, nami ngiyadweba, just nje ukunike advice inyana 1 2 1 2 1 2, bangakuthola kanjani? Get a hold of me on my social media. Instagram, ngu_Dibongs1. Go Facebook, ngu Dibongs Mahlati. And yeah, TikTok, nakhona uyangithola. So you can just DM me and then yeah, we can talk about it further. And then go pay my email and then yeah, get the Siyabonga conversation kakhulu going. Ke Dibongs, sikufisela konke okuhle, ngathi ungaqhubekela phambili ke nomsebenzi wakho omuhle. Sibonga ukuthi uzile wazosivakashela la ekhaya jikelele. Ubani nje ubaza ngithiwe wona, bengingazi mina ukuthi uvele wazi uvele uyosukela indoka nje uyodweba. Kodwa Ngibonga namhlanje kakhulu. Sengiyazi and I can't wait. Yabona sengizothi mangihambe emaboneng nami ngiqalaza ukuthi yo mase ngibona ngithi, oh, nangu Dibongs, uyena owenzela phayana. Thank you so much for coming. Thank you so much for having me. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Mbukeli, lonke bekuwuBongani Mahlathi ozibiza ngoDibongs, yena ke uyiciko, ubesivakasheleke lapha ekhaya jikelele ukuze azoxoxisana kanye nathi ngohlobo lomsebenzi wakhe wobuciko. Asiquke ke eyitolo, mbukeli, siyabuya emva komzuzwana.